ma di hamuna dongan tubu nami. Mauliate ma parjolo tu Amang Tuanta na markuasa i, na tongtong mangalehon hahipason di hita, las ni roha di bagasan sadari on. Dison adong hupatua hami tudu-tudu sipanganon na laho panganonmuna. Molo tung songon on pe nuaeng angka raja nami, na boi tarpatua hami na laho adopanmuna, ndang na martues hami, jala ndang na manghorit hami. Molo tung adong horit di hamu, padoman laho ma i tu tingki na mangihut on. Dohonon nai ma songon na nidok ni natua-tua: Asa tintin na tinopa ma inna, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami, sai godang ma di hamuna pinasuna. Pinasuna horas hami na manganhon, tu hikasna hami na marraos. Boti ma angka raja nami. Ima tutu, raja nami. Santabi ma di joloan na pinasahat di hamu angka dongan tubu nami. Tarlumobi ma di raja ni hulahula nami saluhutna. Mangiro salam hami tu hamu angka tulang. Molo tung pe di jolo nami songon tudu-tudu ni sipanganon na pinasahat ni bona ni hasuhuton, rap na mangadopi ma hita saluhutna disi angka tulang. Songon i ma sidohonon nami tu hamu angka tulang nami. Mauliate ma hita, hela nami, boru nami, boru nami, songon i angka lae nami saluhutna. Mauliate ma tahe tu Amanta Debata na markuasa i. I ma na so hita nuaeng marsantabi di bagasan hahipason. Tangkas do tutu nuaeng, molo muna asa tulang hita. Mandok mauliate tu Debata, di siala boi tamasuri sibahen tua na di Pasaribu on dohot na di Sirisirisi. Marhite las ni roha nami, hami hulahulamuna, huboan hami do dison indahan na las, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni torbingmu. Dohot dengke sitiotio, asa tu joloan pangkilalanmuna tu joloan ni ari on. Dohot dengke siundurundur, undurundur ma hamu tu joloan saluan tu angka ari na mangihut. Molo tung songon on pe, hela, boru, lae, dara, tois nami, tangkon nami, tongtong nai. Sai asi ma roha ni Debata, songon na dua roha nami, asa siparumaen ni daging songon saudara ni bohi, siparumaen ni boru ma di hamu sibahen angka holi. Horas ma hamu na manganhon, hipas hami hulahulamuna na martuaon. Sidok ma hela, boru, lae. Amangboru nami, namboru nami, lae nami dohot iboto nami. Di hatiha on las roha nami mangido tondi nami. Dipio hamu hami tu bagasmuna on, bagas na marumur na marjual, sigomgom na marpangisina. Dison hami patupa hami indahan las, las pedo. Dung di pangamuan mangido hami Tuhanta i. Lobi parhorasan panggabean ma di hamu saluhutna. Suang songon i di ganjang ni nangko. Tu ganjang na barita gabe, barita horas di nami. Tu dohot ganjang parhorasan dohot ganjang na uli na ganjang. Songon hata situatua na sidohonon nami. Nunga inna metmet bulung ni boti, inna metmet bulung ni padian. Nunga tutu indahan nami na otik. Juhut nami pe tong na mula taria. Alai asi ma roha ni Tuhanta. Mangkorhon mantombon ma pinasuna. Asa hundul ma gabe ni roha tu sigumpang ramboki. Pamurnas ma tu daging saudara tu bohi. Sipalomak imbulu ma sipatorus holi-holi. Horas jala mokmok ma hamu na manganhon. Tu hipasna ma hami na martuaon. Sai boti ma hamu. Molo boi hupangido hami nian tu amang pangula ni huria. Dibahen asi na denggan basa na hujalo hami di bagasan ari na tiur di parnangkok mata ni ari on. Tong dipataruhon hami di bagasan hahipason nang las ni roha. Tarlumobi ma ale Tuhan di bagasan tingki on. Di na mangkalashon lima keluarga Silaban. Manghamauliatehon tu Ho ale Tuhan. Tupa ma bagas on na gabe bagas hasahatan ni hatam nang pasupasum. Asa mian ma hatam di tonga ni keluarga na mangingani. Yang selalu menopang, ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapaku yang setia. Ku mau selalu bersyukur. Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapa-Ku yang setia. Selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapa-Ku yang setia. Kau Bapa-Ku yang setia. Kesehatan, asa boi pairing-iring bere niba on sahat tu marhasohot tu ari na naeng ro. Jadi, lae, ito, hepeng sarimatua ma hamu tu joloan ni ari on. Asa adong mangajar-ajari angka bere niba i. Jadi, praktis, jadi, urusan kami ma Tuhan. Lae, molo tung pe tubu helangkon dohot borungkon, buat hatami, buat hatami, na lehet, lehet, kuliah. Di ma jo, dohot lae, dohot boru. Tongtong do hami dohot. Jadi tu Debata. Ala boi do, boru dohot hela. Sian dia ma tutu, Amanta Debata na manambai pasu-pasuna di ho boru dohot hela. Sai dilehon Tuhan panjang ni umur di ho, asa adong mangajar-ajari angka pamoruon tu joloan ni ari on. Jala di na ro hami parhula pasahathon ulos sitordan sian dia ma tutu. Unang ma na hita ho boru dohot hela, sebelum ulos na boi pasahat hami, las ma roha ni bapakmu, las ma roha ni borngin. Ba, boti ma sidohononku tu boru dohot hela. Iya. Iya. angka kepentingan. Sada ni marpangidoan hami, asa dison ma jolo bere nami si Surya, asa penguasaan, asa tinggal buat dapot pembunuhanna, jumpang na jalahanna, i ma jolo pembunuhan nami tu hamu, angka ompu nami. Mauliate, mauliate. Sana kalian, sana. Jadi, untuk bere kami Maranatha. Kami, aku, tulangmu dari Jakarta juga datang, tulangmu yang di Padang Pulau ini kami juga datang menyampaikan ulos. Ulos ini ibarat jalan kita meminta kepada Tuhan. Bukan Tuhan yang kasih pasu-pasu. Tuhan do mangalean pasu-pasu marhite tangiang-tangiang nami tulangmu. Jadi, bere, kau sudah tamat sekolah SMA. Sekarang menuju kedewasaan jenjang sekolah tinggi, kuliah. Harapan kami tulangmu, jadilah kau anak panutan dari bapak, dari mama. Adong sipapangidoan nami tulangmu. Jadi, marhite ulos on bere, dapot ma na sitasi ni roham. Sekolah lebih tinggi, ginjang mampu bapak pasakolahon ho, raih cita-cita ho. Makanya kau pergi nggak bisa sekolah. Tapi, bangga do hami bere, ikut sekolah ma satinggi-tinggi bona, raih ma cita-citamu, supaya ada bekalmu di hari tua. Boti ma hata nami tu bere. Jadi, songon ulos on, dalan martangiang ma tu Tuhan, asa dapot cita-citamu. Mauliate ma tu Tuhan. Bere kami, soalnya oli mora. Putri, walaupun dia di Jakarta, manggogo ma tong inang, songon i da. Jadi kami itu Putri Oli. Sekolah na tamat. Sudah gelar sudah kau dapat, sudah kalian dapat. Sekarang usia kalian sudah beranjak dewasa. Berdoalah kami, tulangmu dan tulangmu, semua kami ompungmu yang di kampung. Kiranya Tuhan Allah Bapa di surga memberikan jodoh pada kalian, supaya ada temanmu nanti di hari tua. Martangiang ma hami tulangmu na tulangmu, sai tubu ma ro rongkapmu, sirongkap ni tondimu bere. Dapot na niluluanmu, jumpang na nijalahanmu. Asa adong dongan ni bapa dohot mama marsisuntunan tu ho, bere. Jadi, ndang pola ganjang lingkungan nami marhite-hite ulos on, martangiang ma hami tu Tuhan, asa ulos pangkira ma on sian na dao, manjou sian na jonok. Jadi, las ma roha nami di haduan, boi ma hita pajumpang muse di pesta na naeng ro. Boti ma sian hami bere da. Tu bere niba sekolah yang masih sekolah, sekarang mau masuk SMA. Kejar cita-citamu, raih impianmu. Kami percaya Mora bisa sekolah dan melanjutkan ke SMA. Tuhan yang menyertai, rajinlah belajar. Turut kepada orang tua, bapak mama. Sayang sama itunya. Boti ma sian hami, mauliate ma. Sude ma hamu diparorot. Asa dapot ho hita. Siganjang umur. On pe dohononku ma. Joi na e di sumur, ganjang na e di hona. Di hona e, hela, dohot ho boru. Sai pinotupa ma di ho ganjang umur jala sitorop pinompar. Sahat-sahat ni solu ma i, sahat tu bontean. Nunga sahat dipasahat ho siukuran i ma na tinumpangmu jabu sipanggantitua on. Sahat ma ho tu panggabean, jala sahat tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami. Di hamuna laenami, ibotonami, songon i ma nang angka amangborunami. Di tingki on tung mansai las roha, marolopolop daging. Di tingki on di siala hubereng hami do di tingki on di dalanmuna martangiang tu Amanta na martua Debata, jotjot hamuna saluhutna na marholong ni roha di hamu, tarlumobi ma saluhutna hulahulamuna. Di tangiangnami tu Tuhanta na basa i, anggiat ma antong dung simpul dipature hamu i ma sibaganding tuamuna, sibaganding tua maimaima, di angka pasupasu na laho pasahaton ni Debata tu hamuna. Dohononnami ma tutu, asa anggiat hot ma on di batubatuna, ansing ma on di ansing-ansingna. Asi roha ni Tuhan, anggiat ma antong bagas sibaganding tuamuna on, bagas sibaganding tua, sigomgom nasa pangisina, anggiat sai mangkirap sian na dao, mangkirap sian na jolo angka pasupasu na laho balonmuna pasahaton ni Debata tu hamu tu angka ari na naeng ro. Dison hami ro tulangmuna, songon na patuduhon las ni rohanami, dalannami martangiang tu Amanta na martua Debata, dipasahat hami ma ulos, ulos na ganjang. Anggiat ma antong ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Anggiat ma tu angka ari na naeng ro di hamuna laenami dohot ibotonami, nang saluhutna ma hamu pangisi di bagas on, asa ulos on, ulos panjaga ma antong annon di hamuna tu angka ari na naeng ro, ulos panjaga songon api jangka monding. Asa anggiat ulos on, ulos partondi ma antong di hamuna saluhutna, asa anggiat tu angka ari na naeng ro martambatamba las ni rohamuna. Antong dohononnami ma songon hata ni situatua ma sidohononnami. Asa binsar mataniari siangka binsaran, poltak bulan siangka sundutan, tubu sangkap lahi di atas ni sampursampuran. Di tangiangnami tu Tuhanta na basa i, anggiat ma antong dung dimasuki hamu bagasmuna sibaganding tua on, tubu ma antong di hamu anak na bisuk, anak na malo, tangkas ma antong i na gabe umbalungkunan. Antong umbalua hali ma, asa anggiat marangkup songon na marhundul, hundul songon na mardalan. Asa hariara na timbo ma inna i, hasonggopan di bidong patiaraja. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Anggiat ma antong marhite on tangiang nami, imbur-imbur magodang ma antong dakdanak di hamu na laho magodang. Pempem saur matua ma antong angka na matua laho matua. Asa anggiat tu angka na naeng ro, horas ma hamuna saluhutna pardalan-dalan, mangomo manang angka partiga-tiga. Asa horas ma hamuna na di huta, songon i ma nang na di pangarantoan. Songon i ma do patujolo ni hata nami. Jadi molo tung songon i pe ulos on, las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni tondim, sidapoti ma hami lae. Amang parmusik, baen jo musikna. Lima-lima diumbang i jo baen. Jala holong rohangku mulai sian dakdanak sahat tu angka na matua. Jadi mulai sian amangboru, mulai sian amangboru, angka na luna lekan di setiap apa. Jala songon i ma jo, lae. Molo au, kan romo goarmu Maramana. Jo lae Asep. Au tanda ho mulai sian gelleng. Na pasti na di Jakarta, dulu-dulu dope ho. Sekarang udah ke mana nggak Jakarta? Gua ke Jakarta. Alai tung sangap do hami mudah-mudahan. Au sandiri ma mengalami. Nang sorong di ho, tung tiba sapuluh hami. Jadi malah Tuhan. Mamusi dia kata molo nami. Tuhan suruh hita dari satu jauh. Nunga taupoi dari sibareng dua. Mompo ma tung di hamu panggabean, mompo parhorasan. Mompo ma nang angka haroroan ni sinamot di hamu. Jala tuan na i ma tong bagasan jolma masing-masing, tong ni tong. Jadi lae, hami mudah-mudahan Dison, buat kami bermain, ulos program, ulos mahapal, dan ulos nagari. Apa nonton, pas pikiran ta, calon, bukan di sini nongkrong. Ganjang berjaga, ganjang berjaga. Jala songon ni Rambu ulos on ma, tu joloan on, pas. Nunga taupoi bagas sibagas on. Lae, na basa. Las ma di ho, mardapat-dapat angka dalan di pangambahan. Mata ma, masuk dari angka ulaon. Manang di dia pe ho marulaon, marulaon ma ho. Asa mardapat-dapat rohanta di bagasan ruang pemerintahan. Jadi nuaeng pe, laengku, tung songon i pe nuaeng. Ndang nilai ni ulos on berengon. Pasupasu ni Debata do. Tangiang nami mangido tu Amanta Debata. Asa unang jambai tu ho angka pangambahan ni na uli, pangambahan ni na denggan. Jadi nunga hot di bajubajuna, mongos di hatihatina, bagas bagas di tuau. Hot ma antong panggabean, hot parhorasan di hamu. Gomos ma di hamu pasupasu ni Tuhanta di tengah-tengah. Asa songon nidok ni, dua ma roha nami. Asa bintang ma antong riris, bongkus sorong di luhut ni Tuhanta. Di ho nang di angka pomparanmu di tingki na mangihut on. Anak pe antong riris, boru torop, donganmu ma i saur matua. Baik, permisi nami. Ai sai umpang patangtang sian nangkin kan tama dong di orang tulang direktur. Jadi, di so, kan di so bayar, di so dong di, kali be mama tulangmu, mereka sasingkarang na usuman. Jadi, molo tung songon i pe tulang sasingkarang na usuman. Buka, las ma, las ma, di bagasan Ima di sisina. Marhite-hite syukuran na mamasuki jabu, na mangampang parjolo. Sai tuan ni na ima ma tu mamasumasu di ho berena, jabu ho di tempat saluhutna. Asa jumpang ma na dulu na Jadi songon pe, Kehadiran nami ma, tulang ma, gok ma pasupasu na pasahat waktu. Asa rohon ma songon i dua, simonang-monang. Asa bilangan sihombing nang, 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 dua, dua. Sangkar papon, dua, dua, dua. Horas ma pardalan-dalan, ma partiga-tiga. Jumpang ma na di talahta, na di mula-mula. Horas ma angka nang dua, songon i ma nang pangarantoan. Tuan, tuan, tuan. Jadi songon i ma, ala dison hita nuaeng, angka hulahula pangolian, hulahula na marhahamaranggi, dohot dison raja paradaton. Hupasahat hami ma tu raja paradaton. Hami ma di punguan na marlas ni roha. Di hamu angka amangboru, Poltak Bulan Siraja Mangguling, tangkas huboto hami ulaon on na siukuran do ho, laengku dohot ibotongku dohot berengku dison. diuluhon ni amangboruhon. Ro ma hami sude hulahulamuna dison, laos dison ma dohot raja paradatan, dohot dison angka boru paradatan na adong di hutanta Lumban Luhut. Di ho lae dohot ho ito. Di las ni rohanami di bagasan tingki on, tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat dipasupasu Tuhan hamuna, manang di dia pe hamu maringanan. Huida hami do tangkas pasupasu ni Tuhan tu hamuna, diingot hamu do bona pasogitta di Dolok Sanggul on. Jala nunga tung las rohanami di bagasan tingki on, diontang hamu hami sude hulahulamuna. Alani las ni rohanami dalan ni tangiangnami, diboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat martangiang hami tu Amanta Debata, asa ganjang ma di hamu barita horas, ganjang barita gabe, jala songon torop ni ulos i ma torop ni pinomparmu tu joloan on. Alani i angka sude hamu angka amangboru, tarlumobi ma di ho lae, di na mangingani sibaganding tua on, asa anggiat tu joloan on parmeaman ni dakdanak on, parrapotan ni na matua. Tu joloan on tutu sipanangkok na malemon, sipatuat na butong, asa anggiat tu joloan on gabe tubu ma di hamu anak sibulang-bulangan, borumuna boru sipunjung jambulan. I ma tangiangnami sian sude hulahulamuna saluhutna. Alani i martangiang ma hami tu Amanta Debata, andorang so hupasahat hami ulos on songon dalihan ni tangiangnami, asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siboru. Tangiangnami tu Amanta Debata, nunga diompoi hamuna bagasmuna on, siukuran ma hita saonari. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, sai tu dia hamu mangalangka, sai Tuhan Debata ma na marorot. Asa tombak ni parsinomba ma maradophon huta pomparan. Tangiangnami tu Amanta Debata, diingani hamu bagas on, martangiang hami tu Amanta Debata, tu joloan on, penggeng ma hamu saur matua, dihaliangi sude angka pomparanmu. Asa andor has ma andor isap andor sipora-pora. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, horas-horas ma hamu, dorgis-dorgis, gabe jala tong ma hot mamora. I ma angka amangboru, laos di ho amangboru, tongtong do dohononnami, asa tongtong ho penggeng saur matua, paida-ida sude angka pangabahan ni pomparanmon. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma di rondang ni bulan. Sahat ma tutu hamu sude mangolu, sahat tu na saur matua, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Baen ma amang pandenami. Na hombar tuson, alai pangidoannami angka di hamu angka amangboru. Molo tung pe holan parbandung ulos i hami, ndang sude ma hamu dapotan. I ma tangiangna. Baen ma na hombar tusi. Ai na mardongan sude. borungku, parboru Rosa, naeng di hata na sarupa di tona. Na somba marhulahula, anak marhulahula, marboru. Hubereng hami do i, apala boi ma di bagasan tingki on. Nang di angka tingki na salpu pe. Manang aha tolong di hamu, sitongtong somba hamu na boi. Oke. Diantar tu tangan rohanami, manjalo na perhatian be, alana bukan di dalam angka borunami hami. Alai tung tangkas do dipasahat hamu na perhatian tu hami di hulahula saluhutna. Tangiang nami tu Amanta Debata, jala parhorasan, jala parbadian di hamuna saluhutna on. Anggiat ma antong dipasupasu Debata di hamuna saluhutna parboruon nami, gabe angka hula, sinur ma panganon ni saluhutna on, horas hamu saluhutna parboruon nami. Antong dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa bintang na riris ma i, dohot na sumorop di atas ni hulahula. Tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhanta ma di hamu saluhutna pinompar ni pinompar, anak riris boru, donganmuna saur matua. Asa umbahen hami ma husur ma bago di jolo gabian. Tudia pe hamu mangalangka saluhutna, raja ni parboruon nami, tusi ma dapotan parsaulian. Olo, umbahen hami ma sahat sahat tu solu ma i, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima hata sian hami. Di hamuna raja paradaton nami, dohot boru paradaton nami, songon i nang raja ni hulahula nami saluhutna, nang songon i angka aleale nami. Mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamuna amang angka inang. Parjolo sahali dohonon nami ma, molo tung adong hurang angka pelean nami, tarlumobi angka boru nami dison, tu hamuna angka raja nami, nang songon i angka hulahula nami, mangido maaf hami, ndang na husangajo hami amang. Anggiat ma tu tingki na mangihut on, boi nang sigokna angka pamoruon nami, nang hami pe laho manghobasi di angka ulaon na marparangan. Alani dohonon nami ma songon na natuatua, gara-gara sitedung na tedung mardabu-dabu, molo adong angka na hurang, Tuhanta i ma na mangatur-atur. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna angka hulahula nami, nang songon i angka raja nami. Di sudena angka hata na uli, hata na denggan, tarlumobi tangiang naung pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma tu keluarga ni abang nami dison. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhanta Pardengganbasa i manjangkon bagalan, manjangkon manang parpudi nasida. Adingna di adinganna, ampu di ampuanna. Angka tangiang dohot pasupasu naung pinasahatmuna. Dohonon nami ma songon hata pangampuon, songon na natuatua. Asa di balik sampulu pitu ninna, di balik sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan, angka tangiang naung pinasahatmuna, huampu-ampu ma i marpamarijamu. Ai marjulat-julat ninna, marjulat-julat sian batu, julat-julat na i pinaut, pinaut, pinaut pasi. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami, huampu-ampu ma i, huampu-ampu ma i hot marpamarijamu. Asa turtur ninna andur, tio-tio ninna lote. Sude hata na uli, hata na dohot tangiangmuna naung pinasahatmuna tu hami. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna, raja ni dongan tubu, raja paradaton, songon i nang raja ni hulahula nami. Dison hami sian boru ni hasuhuton, di angka na hurang peladenan nami, di na hurang lobi pelayanan nami, boan hamu tangiangmuna, asa tu tingki-tingki na mangihut, boi dumenggan sian i peladenan nami maradophon hamuna. Di angka hata na uli, hata pasu, hata ni tangiang naung pinasahatmuna angka raja nami. Songon na nidok ni natuatua, asa batahi di parmahan, upeakkon di garugaru. Sude hata na uli, hata na denggan, hata pasu, hata tangiang naung pinasahatmuna, huampu hami ma i antong martonga ni jabu. Sian Santabi ma di luluan na pinarsangapan. Tarlumobi ma di hamu hulahula ni hulahula nami Sibarani. Songon i nang tulang nami Bunte Sibagariang. Songon i ma tutu saluhutna hulahula nami Simanullang. Songon i nang pangoluan nami. Tarlumobi ma di dongan tubu nami. Songon i di raja paradaton dohot boru paradaton. Parjolo sahali mauliate ma dipasahat roha nami di saluhut di kehadiranmuna dohot di pambahenanmuna. Ndang tarbalos hami, alai martangiang ma hami tu Amanta Debata. Anggiat ma di hamu saluhutna na mangkaholongi hami, dilehon Tuhanta ma tutu di hamu hahipason dohot ganjang ni umur, pengpeng saur matua tu joloan na ro. Jala nunga dipasahat hamu tutu hata na uli, hata na denggan tu hami, tarlumobi ma tu ianakhon nami dison, Ama Sonia dohot inang dohot boru nami. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata, disahaphon ma i tutu tu hami saluhutna pinompar ni ompung nami Ompu Listen, tarlumobi ma di ianakhon nami. Amang raja, di angka na hurang taladanan nami nang pambahenan nami, mangido ma hami mangelek tu hamu saluhutna na mangkaholongi hami, asa tongtong mamboan hamu hami di bagasan tangiangmuna. Anggiat tu joloan ni ari on boi tutu dilehon Tuhanta di hami tur ni roha dohot tur ni pingkiran, jala boi tangkas hamu tu parsangapi hami angka tu joloan ni ari on. Jadi huampu hami ma tutu hata na uli, hata na denggan, hata tangiang naung pinasahatmuna, asa turtu ma inna duhut di lote. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma tu anak dohot parumaen nami. Ba sai unang ma muba, sai unang ma mose. Mauliate. Buat ompu, tulang, nantulang, inang uda, bapa uda, boru, amangboru, terima kasih untuk kehadirannya. Semoga ompu, tulang, nantulang, bapa uda, inang uda, boru, amangboru diberikan kesehatan, umur panjang, dilancarkan rezekinya. Doakan juga kami sekeluarga, semoga kami juga selalu diberikan kesehatan, diberikan umur panjang, diberikan rezeki juga. Minta doanya juga semoga ruko ini bisa menjadi berkat bagi semua orang. Sekian dan terima kasih. Minta doain gitu. Pertama, kita ucapkan puji dan syukur kepada Tuhan karena kasih dan berkat-Nya telah diberikan rumah ini dengan bagus untuk tulang, ompu, nantulang, amangboru, boru. Terima kasih udah hadir di sini dan mau memberikan doa atau syukuran kepada keluarga kami supaya keluarga kami bisa menjadi lebih baik lagi. Untuk rumah ini dijauhkan dari segala mara bahaya dan supaya bisa menjadi berkat untuk keluarga kita. Terima kasih. Duluan nama pasti. Jolo ma hita mangkabiari Tuhan di Pasai. Ala asi dohot holongna, boi hita marpungu di bagas son. Di hamu sude tulang, hulahula nami, sude hulahula na ro tu bagas on. Mauliate ma pasahat hami, ro do hamu di gokhon dohot jojong nami. Pasahat hamu ma sude tu hami. Tangiang, terus, angka dengke na tabo, dengke na mokmok. Mudah-mudahan Tuhan mendengar sude angka tangiangmuna, dikabulkan Tuhan angka tangiangmuna. Jadi di hamu sude hulahula nami, tong do hami mangido tu hamu. Tangiang. hami lebih denggan, mambaen lebih dari saonari. Jadi di hamu boru nami, pelayanan nami tu hamu, ndang maaf hami tu hamu angka hulahula nami dohot tulang nami. Jadi rupa on, nga ditangiangkon, mudah-mudahan ma rupa on boi menjadi berkat untuk orang banyak. Jadi mangido tong hami, tangiangkon hamu ma hulahula nami asa boi inganan on gabe inganan parmeaman dakdanak, inganan parlinggoman tu angka na marduka. Jadi holan hata tangiang do boi pasahat hami, tangiang mangido hami tu Tuhan pardenggan basa i, asa hamu hulahula nami diberi kesehatan, diganjang ma umurmuna, tamba Tuhan angka rezeki tu hamu. Jadi tu dongan tubu nami na mandongani hami dison, mauliate ma tu hamu, hupasahat hami, ro do hamu mandongani hami, tambai angka Tuhan ma rezeki tu hamu, tamba ganjang ni umur. Terutama tu angka boru nami, bere na manghobasi ulang taon, mauliate ma hupasahat hami tu hamu, na loja hamu sian na bodari. Tambai Tuhan tu hamu rezeki, kesehatan, asa boi muse hita boi mambaen angka lebih dengganna. Dison tu amang, amang. Mauliate ma amang. Itu tuju amang Tuhan. Santabi ngolu ma di hamu hulahula nami, nang songon i tulang nami, nang songon i dongan tubu. Luluan na marlas ni roha, marsangap ma Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta pala di tingki on. Hubereng hami hamu dongan saparadaton nami, nang songon i tulang nami, nang songon i hulahula nami saluhutna, na mangholongi hami apala di tingki on. Ndang hasuhatan hami denggan basamuna i, ndang hasuhatan hami waktu dohot tingkimuna na arga i di gokhon dohot di turbu nami. Di ulaonta sadari on, ndang adong na tarpasahat hami holan mauliate. Alani, mauliate ma di hamu saluhutna hulahula nami, nang songon i dongan saparadaton nami, nang songon i hombar bagas nami di Sirisirisi nang di Pasaribu on. Molo tung pe hurang hami amang, marpangueti ma rohamuna, bagotin hamu ma simbamuna i di hahurangan nami, sai marpanganju ma hamu di hahurangan nami. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa dumenggan bahenon nami tu hamu tu ari-ari na naeng ro, dumenggan sian on. Alani marpangidoan hami, tangiangmuna i sai dioloi Tuhanta ma i. Dipatulus Tuhanta ma i tu hami saluhutna pomparan ni ompu nami, Ompu Listen, na adong di huta on nang songon i di pangarantoan saluhutna. Sai tubuan anak ma angka na so tubuan anak, tubuan boru ma angka na so tubuan boru. Sai dapot ma sirongkap ni tondi ni angka na tuk umurna, tumpahon ni Amanta Debata tu joloan on. Marhite di ulaonta sadari on, martangiang hamu, marpangidoan hami di saluhutna pasupasu naung pinasahatmuna di hami saluhutna, tarlumobi di keluarga nami. Sai dioloi Tuhanta ma i, dipasaut ma i, dipatulus ma i. Sai ampe ma i tu parsabuan nami, ampe ma i tu abara nami, abing ma i di abangan nami. Asa di hamu hulahula nami, hamu do pangalapan tua di hami, marhitehon sian Tuhanta i. Hamu do pangalapan nami, alani hulahula nami, marpangidoan hami. Tangiangkon hamu beremuna on, anggiat boi on gabe jolma na hasea, anak sioloiajar, anak las ni roha di hita saluhutna, tumpahon ni Amanta Debata. Sai sioloi ajar ni natoras ma on, jala sioloi Tuhanta i. Nunga balga beremuna on, sai tubu ma dapot sirongkap ni tondina. Nang songon i di saluhutna hata pasu dohot tangiangmuna. Asa songon pandok ni natuatua ma dohonon nami. Asa juma ni 17 ma inna, tu juma ni 18. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami, huampu hami ma i martonga ni jabu. Asa aek na marjullak-jullak ma inna i, di tahu, di tabu-tabu, tu pinggan pasu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu naung pinasahatmuna tu hami. Huampu hami ma i martonga ni jabu. Asa tontu ma i na tubu, tibu-tibu na tubu. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami. Sai unang muba, sai unang mose. Tarlumobi ma di hamu parhobas nami. Mauliate ma di hamu na manghobasi tongtong. Alani mauliate godang ma. Molo tung pe songon on pandok nami mauliate, sai dipasu-pasu Tuhanta ma di tenaga dohot di ulaonmuna, apala di tingki on. Ndang mardalan ulaon on molo so rap Tuhanta i. Nang songon i di hamu boru bere nami naung loja mangula ulaon on, tarlumobi ma na melayani ulaonta di sadari on. Lae, ito, nang songon i angka bere. Mauliate ma lae di saluhut tenagana i, sai ditambai ma di hamu hahipason, ditambai ma di hamu angka las ni roha, tungkahon ni Amanta Debata tu joloan on. Nang di hamu angka abangku, amangboru, bapakku. Anggo so ala ni hamu, ndang jadi ulaon. Anggo so ala ni hamu, ndang tarpingkir hamu songon on. Tarlumobi ma di ho amanguda. Nang songon i amanguda na ro sian Purwakarta. Hita do di Purwakarta uda. Hita do saulaon dison. Alai anggo pasra do ndang mampu mangulahon dison songon na di Purwakarta i, i do pasahat tu amanguda. Alani i amanguda, mauliate ma. Nang songon i di bapa te. Sai ganjang ma umurmu, sai pengpeng saur matua ma bapa dohot amanguda. Nang inanguda, asa boi padimun-dimun hami anakkonmuna, anggiat boi hami laho dumenggan bahenon nami tu hamu tu joloan on. Jadi alani i, holan mauliate do na tardokkon hami. Mauliate ma amanguda nang songon i angka abangku nang songon i angka ibotongku, dipasu-pasu Tuhanta ma saluhutna hita. Molo songon i pe pendek ni hatangku, paganjang hamu ma di bagasan rohamu. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Martangiang ma hita. Mauliate, mauliate dohot pujipujian tu jolo dipasahat rohanami na pungu tu Ho, ale Debata Jahowa. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, boi hami marlas ni roha di bagasan tingki on, saluhutna hami na pungu dison. I ma na pinatupa ni borunami siukuran mandok mauliate tu Ho, i na mamasuki sibaganding tua na adong di Pasaribu on suang songon i nang di Sirisirip. Sudena i ale Tuhan, pasupasum do i na jinalo nasida, boi dipatupa nasida ulaon sadari on. Huboto hami do ale Tuhan ulaon sadari on, didok natuatua, silallam turunturun, silallam ma intoba, dakdanak ndang marungutungut, na magodang tongtong do sude marlas ni roha di bagasan ulaonnami sadari on. Tuhan, mangido hami tu Ho, marhite ulaonnami sadari on, nunga hupasahat hami angka hata pasupasu, hata na uli tu borunami hasuhuton on. Na mangido do hami ale Tuhan, anggo na pasahathon Ho do ale Tuhan, alani pos rohanami na pungu on, pasahatonmu pasupasum tu borunami, helanami, i ma di hasuhuton on. Tuhan, di na mangompoi sibaganding tua on hami, mangido hami tu Ho ale Tuhan, baen ma sibaganding tua on mangkilap sian na dao, manjou sian na jonok, di angka parsaulian tu angka tingki na mangihut. Lehon hahipason ale Tuhan di nasida laho mangingani sibagatua on. Asa gok dame bagas sibagatua on tu angka tingki na mangihut. Parrapotan ni angka na matua, parniaman ni angka dakdanak. Pos do rohanami ale Tuhan, di tangiangnami, pangidoannami tu Ho, lehononMu i ale Tuhan, tu bona hatubuannami, manang tu laenami, helanami, ibotonami. Diboto Ho do ale Tuhan pinompar ni helanami on, naung gok umurna naung boi pangulion. Gomos hami Tuhan mangido tu Ho, patudu sirongkap ni tondina tu ari na naeng ro on. Asa tongtong hami angka orang tuana di bagasan las ni roha. Molo angka na di bagasan parsikolaan dope ale Tuhan angka pahompunami, lehon bisuk hapistaran sian Ho i tu nasida. Asa tung jumpa na niluluanna, dapot na jinalahanna tu ari na naeng ro. Suang songon i ma helanami, borunami, naung tangkas diboto Ho ulaonna siganup ari. Tongtong ma i Tuhan pasupasu, asa saluhutna hami keluarga di bagasan las ni roha. Tongkin nai Tuhan, mardomu sirang ma hami sian inganan on mandapothon angka ujungujungnami be. Ramoti hami Tuhan sahat tu ujungnami be, pajumpang dohot keluarga di bagasan las ni roha. Suang songon i ma hutinggalhon hami keluarga on annon, mongani ma nasida, padao parmaraan, padao parsahiton nasida, tongtong ma lehon hahipason dohot dame na sian Ho i di tongatonga nasida. Asi ma roham ale Tuhan, alai jumolo hami mangelek tu adopanMu, di angka dosanami sama-sama hami naung maradophon Ho, urasi ale Tuhan, asa tung talup hami saluhutna manjalo pasupasu na naeng sipasahatonMu tu ganup hami marsadasada. Jalo ma Tuhan tangiangnami, marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita on saluhutna. Amen. Horas ma hita.